Anya laki din! Oh, apay, kasangsangpet mo pa'y laang agsen na ay kan lakay. Kasano ajak agsen na ay, kat kastoy mo ti masang patak. Rabin, ngam di ka pa'y nakaluto iti makan. Di ka pa'y nakaimnaw iti pinggan. Ha? Unay kid di ti kastuyan. Nabambanog datawa nagtrabaho. Kastoy pa'y lati masang patak. Sigurado, day taman la silpon mo ti minulmulagata man nagmalmalam. Alahos ton, rabiin, ngam agniw-ngiwat ka manin. Sumardeng kanta agluto ken aginawak iti pinggan. Rumbeng lang! Di mo namnaman na siyak pa iti mga ramid kadagita. Ang mga no ibarsak ko dagita ijerwa. Anya? Apay, Edgar. Kasla rin nabii kayo mutan nga gapapa iti asawam. Ah? Kanayon ko ang mga ti panagsinsin nung batyaw kinipanyang. Kasano ajak makaungit. Tunggal sumang petak iti malam. Saan pa nakaluto iti makan? Saan pa nakaugas iti pinggan? Diyan anak may, di na pa'y maasikaso mo't iti husto. Kay anya nga ron ter aramidin na di tabalay yung ay. Ay kanya pa'y ngay nana. Agmalmalam agbuy-buya iti korkorian. Anya? Ay una yun ni Panyang. Dahita nga rod kahit. Nuan niya iti malala na iti panagbuy-buya na iti korkorian. Ay, bagam ti asawa, Edgar. Saan anasaya at dahita nga aramidin na. Asikasuan nakit di ko mati pamilya na. Saan akasta? Ay na, nagnanamutin da ito yung luto masidang bakit. Ay na, Sakpay ti kunam. mas dawa ka. Nagluto kayo tayo, mas paborito kasi daan Adak ngamin itimod nga agluto. Isuan nagluto para kan ka. Ay na, nag-sweet mood din da ito yung asawa. Kagaputa kasta. At da regalo making ka, inton umay a Valentine's Day, bakay. Ha? Wang bakay, ikang ka man, iti regalo. Deserve mo ti may kan iti regalo kay. Gaputa responsable kang asawa. Kun inadagiti duwa nga anak ta. Ar-aramidak dagito'y kas ina. Ngamjak mat ibagbaga arigalwan na. Saang nga raw ngam pakaragsaka mo arigalwang ka. O sige, makaammo ka. Agiyaman aklatan, lakay. Amo mare, nakaragragsak kang atalaga. Ha? Apay? I-share mo mat atap no makipagragsakak mat kan ka. Ay na, naku na ngamin ti sugar daddy. Nga da kano itid na kanya karigalo. Inton umay a Valentine's Day. Ha? Iso nakaragragsak ka, girl. Anya ay kano ti regalo na kan ka? Siyempre, the most expensive gift. Kwentas ang inginaan kang dress with flowers pa Kasta? Ay kat sana all nga rod mare. Sana all. Binibigyan ng expensive gift. Why, imposible adi na kay kanila kay mo. Kat no nakasweet-sweet ti asawa. Adaman siguro. Ngam saan akasta kangina. Ay na, nanginaman mo no saan. The important thing is, nagtaod iti puso na. Di ba? Sa bagay, husto ka mare. An-anwan tay nga agpayso tinagningi na a regalo. No babaero mo tinagtaudan na niya. Correct. Wala nga rodan. Saan ama ipapan iti babaero ti pagsaritaan ta? Ang mga numalagip ko man di boyfriend ko idi. Nga iniwan lang ako sa ere. Anya? Ay, ang mga no agrunga aba. Imuriak man day to'y pariya. Isulaang ang tilutwag apang rabyan mi. Kabayatan ti panagimuri. Agbuya ak iti Korean movie. Ituloy ko di saan ko analpas abinuya. Ay, nabay tararamid bakit? Ay na, makitkitam lang arudan nga agim imuri ak iti pariya. Ngam saludsudem pay lang. Imuryam nga rodan, tayo so tasidaan tayo. Agam, paguri ka man. Kaanong tope amalpas mo dahi ta panagimurin. Dahi ta matam.
Nakafocus dita kurkurian aboy buyaan. Ay nadinak man pakibibiyangan si ka Edgar. Agyaman ka ta ilutuan ka pa'y iti si daem. Nakarikreklamo ka. Na, Alaing kan ijay siled. Agun nat ka ijay aginggat kayat mo. Ayaban kan tulatan no naluton ti makan. Ala, mangantayon. guri ka. Mabitlag. Pariya da ito in lutom sana ya. Ni, kas kala aguyong. Kit kita umet aparya. Ngam sao kapay laasao. Salbag kiti kastoy. Kita mantayin lutom na Ay, pati pat holder inraman mo in lutaw. Ha? Kabayatan ngamin ti panagdutlutom sa bali tikit kita na kita matam. Day tala silpon mo. Anya ngay, di mo napansin anay kargan ti pat holder. Kun may isa, imbalis mo lang nga rodin dito'y manlukong, di mo paila nakita. Anya laki, dinaya. Ay, kuwa. Makapapungtot ka. Imbis ang mga anin kunak. Ngam kastoy kit din tinaramid mo. Ala, ibalang mo na ito. Agluto kayo ti sa balay. Sige. Maminsan pa'y panya nga. Talaga aburakak dahi ta silpon mo dita sang wanam na Tap nagnakam ka. Abay, anya launa ti alam dita panagbuybuyam iti kurkurian. Salbag kakit day. Unay mo tindi asawang pare. Ultimo pat holder na inayon na anay lutaw. Gapo iti kabubuya na iti kurkurian. Ay, sobra ni bakit ko. Sadot na amin asadot. Manipod na addaan iti silpon. Dahil tati sana na saya ta maipaay iti silpon pare. San mo tadari si managbuya iti korkorian ada kita. Ang unaan na kumama ang asikaswan na iti rumbang asikaswan na. Sakbay na nga ito gawan iti panagbuya na. Tani bagag ko paray. Agbuy-buya mo ilaang. Sana kasta. Agbuya lang nung nalpas na amin nagiti maarami dito nagiti balay. Awan, nuni bakit ka? Sana kasta. Isukit di ati unaan na nga ramidan. Nya? Di pa'y makadigos gapo iti kabubuya na iti salbag akurkurian. Ay, una yan ni Maripanyang. Uray na lang na inayon iti inluto na ti patholder. Wan nga rod mare. Kabubuya na kano iti Korean. Isumot na istorya na kano kinilakay ko. Una yan ti kina-addict na iti Korean movie. Di na pa yan amot aramiden na. Wan nga rod mare. Anya ti sabi ti kilig-kilig na kabayatan ti panagbuy-buya na. No di namat maasika so ti unog ti balay da. Kaya dagiti anak da. Hay! Jakman amo iti dayjay ako mare ta. Bayam. Kasaritak tuman no maranak dayjay apan niya. Ay namare, amom ka di? Di manon kada kami ti damag, ana inayon mo kano ti potholder iti ilotlotom aparya. Ha? Nakakonsentrate ka kano ngamin iti kurkurian abuy-buyaam. Wan nga rod mare. Jakmet napansin ana inayon ko gayam ti potholder iti lutlutwag asidaan may. Unay kan mare, no aglutluto ka ngamin, wano adar aramidam. Ibatampay laang day ta cellphone mo. Saan kat nga isula nga isut igam mo? Mare. Asikaswam nga umuna dagiti ubing. Agdalos ka iti unag ti balayo. Kan ilutwam nila kay mo. Iti kasta, day talamangan ti aramidan na no aggapo iti trabaho na. Wan mare. Mala, panawan ka pa'y. Agawid akon, ta nag-text nila kay ko. Adda ka nun ka, de regalo na kanyak, ita a Valentine's Day. Ha? Ay, wan gaya man niya. Valentine's Day nga agpayso ita. Ay, agawid akon. Tainak man mo't kitaan no anya ti regalo nila kay ko para kanya. Anya? Namnamaam nga da regalo kin ka ita a Valentine's? Ay, unay kamutin lakay. Naimbag pa'y ni Mari Elena. At da regalo nga inted nila kay nakankwana. Kahit, anya kumano da regalo ni Ben kan kuana? Apay, di nakmat regaluan? Sika, regalwak. Nuni Elena, kat sabong kun chocolate, ti regalo nila kay nakan kuana. Daytoy, ti parakan ka. Kangkong! Kawan, dayta kinasadsadutis mo nga asawa kahit.
Mang namnama kaki din iti flowers in chocolate. Ay awan panyang! Anya ka matan, Edgar? Awan pa'y ka-sweet-sweet mo nga asawa. Anya nga awan ka sweet ko. Nakarkaro ka? Mapan-amin nga oras mo iti paragbuy-buyam iti kurkurian. Anya? Ala, ingkalutuan day takang kaw. Di ka mang namnama nga ikang ka iti sabong. Day tatirumbang parakan ka. Tasadot ka nga maid. Iso akang kong latan. Happy kang kong day, panyang. Itay ka pa akasarsarita. Yung kasla ka umal. Di ka pa sumungbat. Ayaw ngayam, nakita k post ni Elena itay. Sabong agpaiso kong chocolate, regalo ni pare binkan ko na ita a Valentine's Day. Oh! Anya ko maitano nakitam! Apay ang masapul pa'y laang nga ibagam! Kay bagbagak lang, mate. Si kaki di, mate. Naimbag pa'y nga rod ni pare Ben, amo na aregaluan ka asawa na. Ngam si kangay, kang kungkit den tinted mo kanya. Awan pa'y ka sweet-sweet mo nga asawa, salbag ka kit de. No tinamnamam ka ikang ka. Nagbidot ka. No arigain. Kat pangkang kong kalaang gapo iti ugalim. Day ta kinasadot mau. Mang namnama ka iti sabong kan chocolate. Ay sus panyang. Ure agluwa ka iti dara. San ka nga ikan iti kasta. Tandaanam day ta. Anya? Iso adi ka man umapapal iti kumarem. Gaputan ni Elena. Amo na ti agasikaso iti unag ti balay da. Amo na nga ilutuan ti asawa na kan anak na. Iso a deserve naman iti maikan iti sabong. Sana kaskan ka. Anya! Kangkong tinto nila kay mo, Wen mare, iso amas asarak nga rod kan kwana. Awan pa'y ka sweet-sweet na. Ay, naimbag kayo pa'y kini Mari Elena. At daing tadagiti asawa yu aregalo. Ngam siya, kang kungkit din tintad daging Edgar. Ay, mare, no siguro saan akas tati ugalim. Mayat siguro nila kay mo amang tad iti regalo ken ka. Amangan no saan lang a bouquet ken chocolate. With kiss pie. Ha? Ngam, in your dreams, mare. Gapot akas takakit nga rod. Nagsadot ka ngamin. Uray asinumot nga asawa ket saan amaay ayo amang tad iti regalo no kasta ka. Husto lang ti inten nila kay mukin ka. Kangkong ko naman, George, na idumduma regalo. Saan ko man apagsakitan tinakom mo, dyan na ibaga ni baklakan ka, mare. Ha? Ngamin, pudno mo ti imbaganakan ka. No saan ka kumaasadot akasta, may ayo mo't nila kay mo amang tad iti regalo kan ka. Ngam saan man ngamin? Inoran oras aday tala cellphone mo ti mingmingmingam. Anya? Day tala agbuy-buya iti kurkuriyan ti among nga aramidan. Mare. Iso apang nga asim. Baliwam ko man day tanga ugalim. Una kumamod nga aramidan dagiti rumbeng nga aramidan ije unag ti balayo. Tapno saan akas jay ti asawam? Wento, Mare. Agbalbaliwak at talagang. Nasaya at napanunot mo dayta. Iti kasta, intun sumaruno a Valentine's Day, saan ton akang kung tirigalo nila kay mukan ka, at dantumot sabong kan chocolate mo, sigurado dayta. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, dito'y drama tayaw, Anya Laki Din. Insurat ni Donabel, isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, parang tarabay.